Dans la savane africaine, là où le soleil brûle la terre rouge et où les acacias dessinent des ombres longues sur l'horizon, vivait un lion magnifique nommé Simba. Son pelage doré brillait comme de l'or sous la lumière du matin. Sa crinière était épaisse et majestueuse, et son rugissement faisait trembler la terre. Tous les animaux le craignaient et s'écartaient sur son passage. Simba était le roi incontesté de la savane, puissant et solitaire. Mais Simba portait un secret dans son cœur. Malgré sa force, il se sentait profondément seul. Les autres animaux ne voyaient en lui qu'un prédateur dangereux. Personne ne lui parlait, personne ne s'approchait sauf pour fuir. Il passait ses nuits sous les étoiles à se demander si la vie ne contenait que la chasse et la solitude. Il observait les troupeaux d'éléphants qui marchaient ensemble, les familles de singes qui jouaient dans les arbres, et il enviait leurs liens. Non loin de la savane se trouvait un village où vivaient 3 enfants extraordinaires. Il y avait Amara, une fillette courageuse de 10 ans, aux cheveux tressés avec des perles colorées. Son frère, Kwame, 8 ans, était curieux et aimait observer les animaux. Et puis il y avait leur cousin Django, 9 ans, qui racontait les histoires les plus merveilleuses et qui n'avait peur de rien. Un jour, les 3 enfants partirent en exploration près de la limite du village. Kwame avait aperçu un oiseau aux plumes extraordinaires et l'avait suivi. Amara et Django l'avaient suivi pour ne pas le perdre. Avant qu'ils ne s'en rendent compte, ils s'étaient enfoncés profondément dans la savane, bien au-delà de tout territoire familier. Le soleil commençait à décliner quand ils réalisèrent qu'ils étaient perdus. Chaque herbe ressemblait au précédent, chaque rocher semblait identique. Django essayait de raconter des histoires drôles pour rassurer les autres, mais même lui sentait la peur grimper. Amara cherchait des signes qui pourraient les ramener au village, mais l'obscurité tombait rapidement. C'est alors qu'ils entendirent le rugissement. Un son profond et terrifiant qui fit vibrer l'air. Les enfants se figèrent, leur cœur battant à l'unisson. À travers les hautes herbes dorées émergea Simba, sa silhouette massive découpée par les derniers rayons du soleil. Django voulut prier, mais aucun son ne sortit. Kwame se cacha derrière sa sœur, tremblant. Seule Amara, malgré sa peur, garda les yeux ouverts. Elle avait entendu les histoires de sa grand-mère qui disait que les lions respectaient le courage. Alors, avec une voix qui tremblait à peine, elle parla. « Seigneur lion, nous sommes perdus, et nous avons peur. Nous ne voulons pas te déranger. Nous voulons juste rentrer chez nous. » Simba fut surpris. Personne ne lui avait jamais parlé avec autant de respect et de sincérité. Cette petite humaine le regardait dans les yeux et lui parlait comme à un égal. Il vit la peur dans ses yeux, mais aussi de l'espoir. Le lion s'approcha lentement. Les enfants reculèrent, mais Amara tendit la main pour les retenir. « Attendez, » murmura-t-elle. Elle avait l'intuition que ce lion ne leur voulait pas de mal. Simba s'assit devant eux, puis y mit un son doux, presque un ronronnement. Il se leva et commença à marcher dans une direction précise, puis se retourna vers les enfants, comme pour dire « Suivez-moi ». « Je crois qu'il veut nous aider », dit Kwame avec étonnement. « C'est impossible », souffla Django. « Les lions ne font pas ça. » Mais Amara avait déjà fait un pas en avant. Parfois les histoires les plus incroyables sont vraies. Allons-y. Les 3 enfants suivirent le lion à travers la savane. Simba marchait devant eux, s'arrêtant pour vérifier qu'ils suivaient. Quand Kwame trébucha, le lion attendit patiemment. Quand un serpent traversa leur chemin, Simba rugit doucement pour l'effrayer. Quand ils eurent soif, il les mena à un point d'eau caché. Pendant cette marche, quelque chose de magique se produisit. La peur des enfants se transforma en émerveillement. Django commença à raconter ses histoires à Simba. Kwame observait chacun de ses mouvements avec fascination. Amara ramassa une épine plantée dans la patte du lion, la retirant délicatement pendant que Simba restait immobile, reconnaissant. Le lion découvrait des émotions nouvelles. Ses petits humains ne le voyaient pas seulement comme un prédateur. Ils le traitaient avec respect et affection. Django avait même osé toucher sa crinière. Simba sentait son cœur solitaire se réchauffer. Après plusieurs heures, ils aperçurent les lumières du village. Des torches brillaient et des voix appelaient les noms des enfants. Toute la communauté était sortie pour les chercher. Simba s'arrêta à la lisière du village. Il ne pouvait pas aller plus loin sans provoquer la panique. Les enfants comprirent. Amara s'agenouilla devant le grand lion. « Seigneur lion, merci, tu nous as sauvé la vie, nous ne t'oublierons jamais. Personne ne croira notre histoire, mais nous saurons la vérité. » Kwame s'approcha et enlaça le cou du lion. « Tu n'es pas seul, tu as des amis maintenant. »
Simba émit un ronronnement profond, frottant sa tête contre chaque enfant. Puis il se tourna et disparut dans l'obscurité de la savane. Quand les enfants arrivèrent au village, ils furent accueillis par des cris de joie. Leur grand-père les serra dans ses bras. Les enfants racontèrent leur aventure, certains adultes hochaient la tête avec scepticisme, mais le grand-père croyait chaque mot. Il existe des liens qui transcendent la nature des êtres. Parfois, un acte de bonté peut toucher même le cœur le plus sauvage. Les semaines passèrent. Les enfants pensaient souvent à Simba. Une nuit de pleine lune, Amara fut réveillée par un rugissement doux. Elle réveilla ses compagnons et tous trois sortirent discrètement. Là, à la même lisière, se tenait Simba, mais cette fois il n'était pas seul. À ses côtés se trouvait une lionne magnifique et deux lionceaux adorables. Simba avait fondé sa famille, mais il n'allait pas oublier ses premiers amis. Cette nuit-là, sous la lune argentée, les enfants jouaient prudemment avec les lionceaux pendant que Simba et sa compagne les surveillaient avec bienveillance. C'était une scène impossible, magique, mais réelle et belle. À partir de ce jour, une amitié secrète exista entre les enfants et le lion. Simba venait parfois près du village la nuit, et les enfants lui tenaient compagnie. Ils grandirent ensemble, dans une compréhension mutuelle rare. Des années plus tard, quand Amara devint guérisseuse, Kwame naturaliste et Django conteur célèbre, ils racontèrent tous l'histoire du lion qui était devenu leur ami. Certains la prenaient pour une légende, d'autres pour une métaphore, mais ceux qui regardaient dans leurs yeux savaient que chaque mot était vrai. Car ils avaient appris que l'amitié n'a pas de frontières, que le courage ouvre des portes inattendues et que même les cœurs les plus sauvages peuvent être touchés par la gentillesse. Dans la savane, sous les étoiles éternelles, un lion magnifique veillait encore, se souvenant des 3 enfants qui lui avaient appris qu'il pouvait être à la fois roi et ami.